Koj yaum koj muaj yuav lub tes li ntag, li tus tub nkaus zog plawv es ze zaum sib. Koj yaum koj muaj yuav lub tes li ntag los kom ua sab lus nyob sab ntej, kuv thawj txum koj txhua kuv ntim thawj tij nyob lub koj txhim es kuv hawj txum kev ntsos lug rau kom tuaj, kuv hawj txum kev ntshua rau kom paub tag nkaus sib yig. Yog li nuav nkaus ntsuab tag nkaus sib yig tsev xeem yam cov rau tag lauj. Nim yog ntuj tsis tej tsaug ntuj xeeb tej xeeb kuv, nim yog zam ntsuab tuam sawv sib muab, nim yog zam nab sawv sib pais. Kuv ntsum nab ces nim yog ntsum txij, nim yog es zam ntsuab sawv sib muab, nim yog zam nab sawv sib pab, nim nyob rau suab tuam tshom tej nkaus sib yig. Yog li nuav kuv tsis mus ntsum nab nrug luag hu, kuv tsis mus ntsum txij nrug luag hu, kuv nkaus sib yig tsev xeem yam yuav rau nim yog ntuj tsis teb tsaug ntuj xeeb teb xeeb, yog zam nab nyob rau tom roob, nim yog zam ntsuab nyob rau tom peb. Nim yog kuv xav lug tshwm sim ua moob yam ceeb, kuv nim yuav ncaj kev nrug nraim sawv lug cam moob es kuv nim xav lug ua moob yam ntug, kuv nim ncaj kev nrug nraim sawv lug ua moob yam ntug nkaus sib yig. Nim lug nyob tsis mus suab es nim lug nyob tsis mus peb, kuv tsis mus ntsum nab nrug luag yuav, kuv tsis mus ntsum txij nrug luag hu nkaus sib yig tsev xeem yam cuab rau yog li nuav tag lauj. Yog li nuav nrau nag ces nim yog zam nab tug, nrau nag nim nyob tus rau nruab phaj, nim yog li nuav nkaus sib yig tsev xeem yam li cuab rau nim yog es zoo sim nyob zoo hawm es nkaus ntsuab sawv lug vim ntuj es nrau nag sawv lug vim teb, nim yog wb muab txum nyob lug sib paub, wb nim muab ci com lug sib tuav lauj. Nim xav zam twg los yuav tsis tau lug ua txim nkawm, nim xav rab twg los nim tsis tau lug ua txim nkawm es nrau nag txham li coj ncaum khov li khov, nrau nag txham lug coj lug nyob tus khov li khawv tas wb muab ntsum nag tso pluav cag, wb muab ntsum txij tso pluav tseg. Yog li nuav kuv nim yog zam ntsuab tus ib leeg mi ntxhais nkaus ntsuab tus lug zoo suab es nrau nag nim yog zam nab ib leeg ntsum tub nyob tus lug ntxiv luaj. Yog li nuav nkaus sib yig tsev xeem yam cuab rau yog li nuav tag lauj. Yog nkaus ntsuab lam fab tswv yim tsis lug es nkaus ntsuab nim dlaag nrho rau nrau nag dlaag lug plaub ntuj tag nkaus sib yig. Yog nkaus ntsuab es nkaus sab nim lug tsis tau txheb es nkaus sib nkaus ntsuab txham rau nrau nag dlaag nyob tus lug poob teb nim lug nyob rau suab tus tshom teb tag nkaus sib yig tsev xeem yam cuab rau wb nim lug ua nkaus ua nrau nyob tau ntev nag lug ntau xyoo rau suab tus tshom teb. Yog li no wb nim lug ua mas khawb li khawb, nim lug ua tsev nyob tuaj khawb li khawb, nim lug nrug Moob nyob tuaj ua ib pab, nim lug nrug Moob nyob tuaj ua ib pawg. Wb nim Moob muab Txoov Yig ntuj lug ua ntsuj nas, wb lug muab Txoov Yig ntuj lug ua ntsuj txiaj. Wb yuav lug nrug Txoov Yig ntuj nyob ua ib cuab, wb nim lug nrug Txoov Yig ntuj nyob ua ib yig, wb nim lug nyob Moob sab tsis li lam tes Moob sawv lug tuaj ntag es Moob sab tsis li xeeb Moob sawv lug tuaj lawv cwm neej, nim xav zam twg los nim nyob tsis tau, nim xav tsav twg los nim nyob tsis tau, nim xav zam twg los yuav tso Moob ntsug ntsum na, nim xav tsav twg los xav Moob ntsug ntsum txij los nim lug nyob tau ntev nram tsob ntau xyoo nram ntsum na, nim ua sab tuam lug tsis hlub ntsum txij, ua sab nyob tuam lug tsis yuav. Txawm li nplas tsum nplas neeb tsis tau mus nrug ntsum na, tsob ntsum txij nyob ua ib cuab nkaus sib yig lauj. Yog li nuav nkaum ntsuab tas nim yog Moob nyob tsis zoo es Moob txham li ua xaiv ua lug rau Suav lab lug muab moom sab Suav es Moob sab tsis ncam es Moob nim ua xaiv ua lug rau Suav lug muab wb tuaj lug puag pham tag lauj. Nim yog Suav paub tas kuv yog nkaum ntsuab, Suav lug sawv lug muab es Suav paub tas yog kuv nraug nag yog tus yog nraug nag. Suav yuav sawv lug muab es khi cem dlaab nuav nkaus sib yig. Nim yog li nuav es Suav muab wb tuaj lug puv num es wb nim txham li nplas wb tug tsum es Suav muab wb tuaj coj lug thoob teb Suav es wb txham li nplas wb tug neeb, wb txham tsis tau nrug Txoov Yig ntuj nyob es wb txham tsis tau nrug Txoov Yig ntuj nyob tag lauj. Txoov Yig ntuj txham tas nkaum ntsuab nraug nag nkaum ab nraug oo. Yog li nuav meb yuav moog es meb yuav moog tsis noob neem es caj nkaum ab caj nraug nag, nraug nag nim yuav moog phem lub tij, kom lub tij tas es lub chaw tug, mem li lug tsis noob neem rau es sov tshom teb, mem li lug tsis noob tsav tus rau sov tshom nroog li. Yog li nuav tes nkaum ntsuab nraug nag txham li tas yog li nuav Txoov Yig ntuj tag lauj, kom yog wb ib leeg ntsum txij ces caw kom muab wb xa nyob tus lug rau roob lug txham tsis paub thoob, kom yog wb ib leeg ntsum txij ces kom muab wb xa nyob tus lug rau hav lug txham li tsis cav no. Yog li nuav Txoov Yig ntuj txham rau es Txoov Yig ntuj li tub mab es muab wb xa tus lug nce hauv kab nim cas yog li nuav Txoov Yig ntuj txham rau Txoov Yig ntuj li tub qhe muab wb nim xa li hlo nyob tus lug rau kev kub nkaus sib yig tsev xeem yam ncuab rau tag lauj. Yog li nuav wb Txoov Yig ntuj tej nim coj ncaum rov cog lug tas nkaum ntsuab nraug nag yuav kom meb lug tus txiv nyob ua nkawd no me nim. Yuav mus coj yaum rov cog lus rau niam yawg Lis Saub es me mam li mus pheej ntuj rov pheej teb, yawg Lis Saub ua pov thawm lug rau me. Me txham tau ua txiv nyob ua nkawd no lauj. Nim yog li nuav wb txham li tsis yug lug txug sov tshom teb tsaws teb chaws mus tas tshawv ze los. Yog li nuav nkaus sib yig tsev xeem yam cuaj rau kuv nim tas nrau nag wb nim yog li nuav nim tso plhuav ntsum nas rov ntsum txij tseg caag nim lug txug rau tas tshawv ze lub suab tus lawv lub npe tom roob ces lug tig ua lug es nim yuav lug thiaj li yug li ib ntab ntuj es wb yuav mob cuag yawg Lis Saub wb mam li lug phem ntuj no tag lauj. Yog li nuav nkaus ntsuag dhau nag txham li mus tsa hlo yus lug thov nim mus tsa hlo lug tus rov lug hu yawg Lis Saub tes lub sij hawm ho ces ntuj nyob qhe tus nyob li qhe teb ces nim nyob nrad tus tig ua nrad. Wb txham mus txug nco ncaum lug thov, wb txham mus tsa hlo tes tus rov lug thov nim mus kev coj nruab yawg ne yawg Lis Saub tes qab taw tsev lauj. Nim yog li nuav kuv tas dhau nag kuv nim yog ib leeg mus khaub ntxhais qhuav. Kuv yog tsav mus ua neeg ces kom yog tsav lug qawm kuv no kom lug coj ncaum ua ntej tag. Yog li nuav dhau nag txham li lug tsa hlo ncaum lug hu yawg Lis Saub, yawg Lis Saub tas ntuj es nkaus ntsuag dhau nag mus tsav tsis yuav cog ncaum es mus tsav tsis yuav cog lug. Nim yog li nuav nkaus ntsuag dhau nag tas kuv yuav lug phem ntuj phem teb rau sab tshom teb wb tseem yog nkaus yog nrhau ntshai tsam wb ywm mus nyob ntev nag ntau xyoo yuav hloov lub cev tug lug lub suab. Wb yuav cog ncaum lug kho li kho rau yawg Lis Saub lug ua pov thawm no es yog wb lug phem lub ntuj dlai av tas tug ces wb yuav lug ua txim ua nkawm nyob rau Moob yam ceeb rau es xov tshom teb nuav wb yuav lug tsis noob neej rov noob tsav kom wb mus suab lug mus npe. Yog li nuav yawg Lis Saub ces nim muab sau li zog ca, yawg Lis Saub muab sau li zog tseg, yawg Lis Saub tas nkaus ntsuag dhau nag yuav kom me lug phem lub ntuj es tas lub teb lug tug me yuav tau ua txim nyob ua nkawm mus. Me ntsum tub lug ntsum nyuas no me lug ua tais nyob tus lug khaws ca, me lug ua tais nyob tus rov khaws tseg. Tsam me mus phem lub ntuj rov lug poob, phem lub teb rov lug txug ces twm tais nyob tsis txhim es twm tais nyob mus tsis txhua. Yog li nuav me yuav mus ua me le puav phem ca, me mus ua me le puav phem tseg. Yog li nuav nkaum ntsuab tag yawm Lis Saub, wb yuav moog ua tus rau hov twg wb nim moog ua tus rau li caag. Yawm Lis Saub tag nkaum Siv Yig tsev xeem yam cuab tsob thoob qaab ntug es sov tshom tib nuav ces plawv ntug plawv teb ces muab ntsuag zog tod ntim dlhau tod qaab, nim ntsuag zog yog tas tshawv zeb nuav yog plawv ntug lug plawv ai. Yog li nuav tes nuav es kom li neeg tsab los txhaj txaus nyob, es kom li nraug nag kwv tij los txhaj txaus rooj. Me yog nkaum ntsuab kom yog nkaum zaj nab nyob lug sib muab, nraug nag nim yog zaj nab sawv sib pab ces me ntsuj nab los yuav ntiab tuaj lug muaj coob, es me ntsuj txiv los yuav nyob lug muaj coob tag lauj. Nim moog ua rau plawv ntug rau plawv av es txhaj txaus nyob tus rov txaus roog. Yog li nuav yawm Lis Saub ces nim ntsuag zog tod ntim dlhau tod qaab ces nim yog tas tshawv zeb yog plawv ntug lug plawv av tag lauj. Yog li nuav nraug nag txhaj li yuav lug muab nraug nag tug cwm ntaub es mi moog ntxuam twg cov lug ntxuam li zog. Nim yuav lug nyob tas li yeeb nyob tas li tug. Yog li nuav nraug nag nim rau sab ntsug ntso moog muab twm muab taig cov lug txawb puv tas es nraug nag txhaj li moog muab twm muab taig cov moog txawb puv ntug kuv nkaum Siv Yig tsev xeem yam cuab tsob wb nim tso rooj ntug li lug rau ntsuj nab rov ntsuj txiv yuav tuaj ua chaw poob nim tso rooj li lug rau ntsuj nab rov ntsuj txiv tuaj ua chaw txog kuv nkaum Siv Yig tsev xeem yam cuab tsob nim ncig yeeb moog txug kom moog saib nkaum ntsuab nraug nag lub rooj ntug tso ntsuj nab nyob tus txug yuav tso ntsuj txiv nyob tus poob nim yog li nuav nim tseg yuav moog tod nuav moog rau ntuj tod nuav moog nim ncig yeeb moog txug ntua ces nim yog tom roob lug ti ua lug es nyob tuaj rau sab laug nkaum Siv Yig tsev xeem yam cuab tsob wb nim tseg hlo lub rooj nthaub es wb nim tseg hlo lub rooj zeb tsob rooj txuas nyob kag tuaj ntawm ib sab nim muab es pob zeb cov lug puab tuaj ua ib phab wb nim yog li nuav es qhov hov yog wb tso rau wb ntsuj nab rov ntsuj txiv ua chaw tuaj rov chaw moog nim tseg ncua lub rooj zeb wb tsis kaw nim tseg ncua lub rooj txuas wb tsis kaw nim zoo hnub rov zoo nyoog nim yuav yog tes nplwg li nco nkaum Siv Yig tsev xeem yam cuab tsob luag mi ntseg num ntseg nag ces laiv txuj txag kuv nkaum Siv Yig tsev xeem yam cuab tsob tes hov kom ncig yeeb moog txug kom txhob ceeb lug txhob ntshai, kom tsaa hlo ncaum lug hu kuv, kom tsaa hlo tig tus rov lug hu kuv. Yog li nuav tes nuav ces nim yog wb li tsam rov li txhuv wb lug tog ntsuj nab rov ntsuj txiv nkaum Siv Yig tsev xeem yam cuab tsob tes nuav ces luag nim muab ua chaw ntom es luag nim muab ua chaw thuv nkaum Siv Yig tsev xeem yam cuab tsob kom ncig yeeb moog saib kuv puab phem. kom yij yeej moog seb kuv puab phem tag lauj. Zaum tsib yig tsev xeem yam yuav zoo, wb nim yuav moog ua tau puab phem lub khawv caj. Yog li nuav zaum ntsuab tas nraug naag wb nim ua tau twm taig nyob tuam lub khawv caj, wb ua tau es twm taig nyob tuam rov khawv tseg. Me ntsuj qab rov ntsuj noog los wb muam tau coob, me ntsuj qab rov ntsuj noog los wb muam lug tau ntau. Wb nim muab zais zog tseg, wb nim muab zais zog cai. Yog li nuav wb tsoom zeb los nim qhib li lug, wb tsoom txuas los nim qhib dlaav li faj, nim tso tes sib yig li tsuv lug yug, wb me ntsuj qab rov moog ntsuj noog nkaus sib yig tsev xeem yam cuag rau nim yog li nuav tag lauj. Yog li nuav nkaum ntsuab nraug naag tas nkaum sib yig tsev xeem yam cuag rau nim ncig yeej moog txhue lub nruab lus ob thoj tuam tes yog nkaum ntsuab lub rab qim seeb ob thoj ntxhee tes nim yog nraug naag li. Tim nuav ces wb yuav lug muab tsis ua puab phem las wb yog Moob es lug txham li paub thooj nim yog tim nuav ces wb yog puab phem es wb yuav lug ua Moob tag nkaum sib yig, nim yog lub nruab lus tes nim yog nkaum ntsuab li rab qim seeb tes nim yog nraug naag li nkaum sib yig tsev xeem yam cuag rau tim nuav ces wb nim yuav muab ua puab phem lub khawv caj, wb muab ua puab phem nyob khawv tseg, mus ib nub wb muab phem lub ntuj rov lug poob, nim muab phem lub teb ntuj rov lug txug ces wb yuav lug muab nruab lus lug hu ntsuj nas, wb yuav muab qim seeb lug hu ntsuj txib. Nim yog li nuav tag lauj, nraug ntsuab nkaum ntsuab tas kuv nkaum sib yig tsev xeem yam cuag rau lauj. Yog li nuav nkaum sib yig tas kuv nkaum ntsuab nraug naag nim luag li ntxhab nyob tus luag li ntxhi rov nrog tus lug txhob chim. Yog li nuav kom lub room zeb kuv mam ncig moog saib, kom lub room txuas kuv mam ncig moog nuav nuav kuv puas ceeb nyob tus rov puas ntshai, kom puas tuav kuv tug ntsuj dlub, kom puas tuav kuv tug ntsuj plig. Yog li nuav nkaum ntsuab tas nkaum sib yig tsev xeem yam cuag rau es tim nuav ces kuv yuav lug nyob huv kom lub vaam es kuv lug sawv kom lub tsev, kuv nim lug ua kaus toom lug roog kom tug ntsuj dlub, kuv yuav ua kaus hlau lug roog kom tug ntsuj plig, kom moog saib kuv puab phem nyob puas txhua, kom moog saib kuv puab phem nyob puas txhim, muab nkaum sib yig tsev xeem yam cuag rau tag lauj. Yog li nuav nkaum ntsuab tas nkaum sib yig tsev xeem yam cuag rau, yog li nuav ntuj tsis tib rho ntuj xeeb teb xeeb nkaum sib yig lug tav txug lug tav ci nkaum sib yig nyob txug ntuj nub tav nuav nkaum sib yig puas tau moog txug nkaum ntsuab nraug naag lub vam es puas tau moog txug nkaus ntsuab nrhau nag lub twm, tso lub taig nkaus sib yig paub puas txhim lug puas txhua nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tso tes hov ces yawm tsis ntshai muaj nkaus sib yig lug. Yog le nuav nkaus sib yig tas nkaus ntsuab, kuv ces nim yog ntxhais Moob nyob ua nom rov ua haus tes nuav ces kuv yeej moog tsis txug tes nuav kuv yeej paub tsis txhua. Yog le nuav kuv moog ncig yeeb tuam rov moog txug nuav kuv mam tso ncaus lug hu es kuv mam tso teb tuam tso lug hu nkaus ntsuab kom nrug kuv moog tuam ua ib ke, kom nrug kuv moog tuam ua ib puab, kom coj kuv moog ncig kom lub vaj tog lub tsev lug. Yog le nuav thaum ntuj tsim teb rau seb nrau nag me ua vam, tso le caag me nim ua loog nyob tuam tso le caag lauj. Yog le nuav nkaus ntsuab tas nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tso, nim yog tom roob hauv peg sab tus tis ua sai, lus tis ua lus los huv ces wb nim ua rooj zeb khov kho, wb ua rooj txuas nyob tus lug khov kho. Huv ces wb nim ua vam dlaab li fo, wb ua loog dlaab li fawb, nim thov ntsug nav tus ua chaw nyob, yuav thov ntsug txiv tus ua chaw txoog es ntsug nav los txhaj tau chaw ntom es ntsug txiv los txhaj tau chaw thuv nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tso tag lauj. Yog le nuav nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tso, nim zoo nub tus rawv zoo nyoog, nim zoo sim nyob zoo hawm nkaus sib yig ncig yeeb tuam rov moog saib nkaus sib yig ncig yeeb tuam rov moog nuav muaj nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tso. Yog le nuav tag lauj, nkaus ntsuab ces yuav lug tsis noob neej tsis muam es yuav lug tsis ntsug tub tsis tau, tsis ntsug nyuas nyob tsis tau, nkaus ntsuab yuav lug tsis puav pheem lug khaws ca, nkaus ntsuab lug tsis puav pheem nyob khaws tseg nkaus sib yig, nim yus ntsoov nkaus ntsuab lub ntsuab luam ob thog tuam es rab qees see ob thog ntxhee. Yog le nuav nkaus sib yig yuav lug noog taag los yuav noog tuam es yog le nuav tes nuav ces lug tog taag nuav es nim yog peb Moob yam ceeb no tsis qaab nyob tsis zoo no ho yuav muab nkaus ntsuab lub ntsuab luam ob thog tuam nyob rov lug ntau nim muab nrau nag rab qees see tuam rov lug tshuab tes nuav puas yog nrau nag nkaus ntsuab tsis tso Moob yam ceeb xa nkaus xa Moob yam ceeb moog ua neej rov tog ntim los yog nuav yog nkaus ntsuab nrau nag tsis ua Moob le puav pheem lug. Yog le nuav nkaus ntsuab tag nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tso tes nuav tsis yog Moob teem lug xa Moob moog ua nyab tes nuav tsis yog Moob tuag xa Moob yam ceeb moog ua nyab rov tog ntim muaj nkaus sib yig tes nuav ces xyov yog Moob yam ceeb xav zam twg tus rau tsav twg. Moob yam ceeb ho yuav muab nrau nag rab qees see lug tshuab nim xav zam twg tsav twg Moob yam ceeb le mob nkaus, nrug lub nrug lus ntau mob, tes nuav txus kab txus kib tsis yog yuav tsis rau moob moog ua nyab rau ntus tod ua. Tes nuav ces yog nkaus nruab nrau nag tsis lug hu nkaus nruab nrau nag nuav, nrug nag tod moog nrug txiv tug nyob xaus tshoob tug rov xaus kub. Wb yuav ua puav pheej caj tas nrug nag ncig yeeb tug txug nrug nag tas miv nrug ntxhais moog cas moob nrug txiv nrug kwv tug txug li nrau los nrug kwv nim xav li zog tas miv nrug tim ces yuav moog cas moob es yog le nuav tes nuav ntuj tsis teb rau ntuj xeeb teb xeeb yam. Nuav yog yawm li saub lug qha moob noob neej rov noob tsav tas moob ces nim yog yuav ua le nuav txham yog moob teem rov moob tug lug txham paub moob lub suab tus rov lub npe tas moob yog yam le nuav es yog le nuav ces nim yog moob tug txus rov tug ci ces nim yog qees seeb ob thov ntxheeb es nim yog nrug lug ob thov tus tes tes nuav yog moob puav pheej es thaum ntuj tsis teb rau ntuj xeeb teb xeeb yawm li saub ncig yeeb lug txug yawm li saub qha moob ua puav pheej tas tes nuav ces nim nab ntxoov tab nuav rov ntxoov tsho, nim tug li yeeb nyob lug txim caug es nim nab tab nrug li yeeb nyob lug ua qauv laug nuav yog le nuav txham le yog moob teem rov moob tug es nim yog moob teem rov moob tug ces nim yog le nuav tham laug yog le nuav tes nuav ces yog nkaus seeb le. Yog le nuav ces yog le nuav leej moog txiv neej ces nim nab lub tsig nrug li yeeb nyob suab li yeeb. Nim ua cuaj dlaag ntaub lug sib muab yim dlaag ntaub lug sib tuav lauj. Nim nab thaum tsig lug tis ua lug es nthuav tuaj tis ua nthuav nab lub tsho tug li yeeb nyob lug txim dluav teb tes nuav yog txiv neej tug ces nim ua lub ntsug lug nyob lug ua puav pheej tas yog le nuav ua rov qees seeb lug ua puav pheej caj tes nuav ua moob teem lug moob tuag. Tes nuav yog cas ceg moob nuav tham laug yog le nuav tes nuav yog yawm li saub lug tsis noob neej lug ua moob yawm li saub lug qha nkaus nruab nrau nag lauj. Yog le nuav nkaus nruab yuav lug qha txug moob lub keeb nyob tus rov lub puag ntuj tsis teb rau ntuj xeeb teb xeeb moob nim rov moog ua yam moob yuav lug ua yam ceeb moob rau nram teb lauj. Nim yog le nuav tes nim yog moob lug tshwm sim ces moob yuav lug nyob tus txug nub laug moob nim lug nyob tus txug nub laug es moob yuav rov phem. Tes nuav ces moob nim moog raug zug tau ib tsug tus 13 nub moob ntsam li qhawv tus sawv li tsawg. Tes nuav ces moob plig plho ua kab npaum kab xis lauj, nim tshab tus tis ua tshab mog tus tis ua mog. Tes nuav ces moob nim plig tawv nyob tus rov lug sawv, moob nim plig cev nyob tus lug sawv li nce. Tes nuav ces lug tsis teb txhoj moob, nyeem tsis txawm plum nyob lug txawm tuag nkaus sib yig tsev xeev yam cuab tsob tshaj lauj. Yog le nuav es Moob Mim Moob Has rau yawg Lim Saub tag, tes nuav plhis mob cev, tes nuav plhis mob nqas lauj. Nim yuav xaav zaam twg los xaav tus txum faaj, xaav zaam twg los xaav tus txum zug nuav tag lauj. Yog le nuav yawg Lim Saub tag ntuj, es Moob Yam Ceeb Caag mem tsis li lam rov li xeeb, mem yuav mog phij cev nyob tus rov phij tawv. Tes nuav txhaj le zoo sab tus lug zoo plawv nuav, yog le caag mem ho txus muab txus sab lug txus ho muab txus zug tus rov lug txus. Moob Yam Ntug tag tes nuav ces nim plhis mob nqas lug mob tawv, tes nuav xaav plum lug xaav tuag, yuav moog ua kaab npaum kaab xij nuav tag lauj. Yog le nuav yawg Lim Saub txhaj tag Moob, yog le nuav mem lub cev cwm yaag yuav qhau li yeeb moog, cev cwm yaag qhau li yeeb lug lauj. Yog le nuav ces kuv mam cais mem tug ntsum rov lug poob, mem tug plig tus rov lug txug nuav caag le nuav ces mem moog muab yam txiv Vam Moob lub koom thaam coj rov lug ua, mem muab Vam Yam Saub sib yig tug txum rov coj lug nthuav me nim. Le nuav txhaj le lug cuag yawg Lim Saub, txhaj le lug cuag es pum suab yawg suab, pum koob yawg koob nyob ua puab pheem es thaum ntuj tsis teb tsaug ntuj xeeb teb xeeb nrug, yawg Lim Saub nyob tuaj ua ib cuab nrug, yawg Lim Saub nyob tuaj ua ib yig. Yog le nuav Moob nim yuav tas, yog le nuav ces Moob mam ua le yawg Lim Saub has, Moob mam ua le yawg Lim Saub tus lug lug qhuab, Moob txhaj le nce yeeb lug txug tes peb le Yam Saub sib yig xaav zoj tas, yog le nuav tsav tsis muaj noob neej nyob rau nplam tiaj, tsis muaj noob tsav nyob rau nplam ntug tes, yawg Lim Saub txhaj yuav tso hauv tshum kuab mos rua tsuj rua Yam, rua Yam Saub sib yig yuav lug tshuag sab nyob tus rov tshuag paab rua Moob Yam Ceeb, txhaj le tso es le nuav lug txhaj le yuav tso Yam Saub sib yig lug nrug Moob nyob tus ua ib cuab, txhaj tso Yam Saub sib yig lug nrug Moob nyob tus ua ib yig, txhaj le yuav lug tsuas muab hauv tshum kuab mos rua lug cawv kwv cawv tim es leej twg tau mob tus nyob tau nkeeg los Yam Saub sib yig muab hauv tshum kuab mos rua moog cawv txum paab rov txum zug ces sawv li tseeg nyob tus sawv li ko tes, ntxwm sib nyoog tsis tau nom rov tau haus, ntxwm sib nyoog yuav lug haus paab xyaab nyob tus rov paab ntawv, yuav lug haus paab plis rov paab cawv, yog le nuav tag lauj. Yawg Lim, yog le nuav ntxwm sib nyoog txhaj le tso mob dhau leej rua Moob tes npoo txaam es kom Moob nyob tsis kaam ces, yog le nuav ntxwm sib nyoog txhaj le tso mob dhau leej rua Moob tes npoo ncoo, Moob tus nyob tsis zoo. Yog le nuav tes yawg Lim Saub txhaj tsis zoo sab zoo plawv tag, yawg Lim Saub txhaj le yuav tag Yam Saub sib yig ntuj, yuav moog cawv thoob qaab ntuj lug dlhau hauv ntuj es tsis pub Moob plum rov Moob tuag es kom Moob nyob txhim rov nyob txhua. Yog le nuav tag lauj, Yog li nuav tes Ntxwm Nyug tsis tau noj tau haus, Ntxwm Nyug nyob rau saum ntuj nuav los Ntxwm Nyug ces Yawm Lis Saub yeej tsis muaj lug ua Yawm Lis Saub pab, Yawm Lis Saub yeej tsis muaj lug ua Yawm Lis Saub li kwv. Tim nuav tes yog dlaab Nom Nyug rov haus txag dlaab Nom Nyug lug ntxais ntshav nkaus Siv Yis, nim yog dlaab tuag tshaib nyob tuaj rov tuag nqhe dlaab tsis muaj suab lug mus npe nkaus Siv Yis tsev xeem yam cuab tsob tag lauj. Yog li nuav txham li xaav nrog tas ntshe yog li nuav tsis muaj ntsuj tub lug tuaj rau es Yaj Saub Siv Yis noj tes ntshaw Yaj Saub Siv Yis yuav caw kwv caw tij lug thoob tom es yog li nuav txham li tso es txham li yuav lug nthe yawm es yog li nuav Ntxwm Sib Nyug txham li lug nthe yawm txham li yuav lug nthe tau Yaj Saub Siv Yis Ntxoov Me Ntsuj Tub hlub cov moog tuaj rau Yaj Saub Siv Yis noj es Yaj Saub Siv Yis li muab Me Ntsuj Tub noj tag rov haus kua tag. Nim yog li nuav Yaj Saub Siv Yis noj tag nwg Me Ntsuj Tub hlub es yuav haus tag nwg Me Ntsuj lawv tub hlub lauj. Yog li nuav tes nkaus Siv Yis tsev xeem yam tas nkaus ntsuab nrau nag yog vim yam twg tsav twg ho yuav muab nrug luag nyob rov lug ntaus muab qees see rov lug tshuab tes nuav ces yam es li nuav tes nkaus ntsuab tas nkaus Siv Yis tsev xeem yam cuab tsob tes nuav lauj. Nim yog li nuav tes nim yuav tso es Ntxwm Sib Nyug ces tso lub mob lug tsis taag, nim tso lub plum lug yuav thoob, nim tso lub tuag luag nrau leej, nim tso lub mob tuag lug nrau leej. Nim yog li nuav ces Ntxwm Sib Nyug nim tas yuav ua koom thaaj li es Yaj Saub Siv Yis ua txiv Vaj Moob ua tes nuav tsis yog txuj kaab lug txuj kev tes nuav yuav moog tsis cuag. Pum suab yawm suab, pum qaab tseeb yawm qaab, tsho Moob yam ceeb ces sab tsis li lam lug li xeeb es Moob yam ceeb tsis nom lug rov noog has lauj. Yog li nuav Moob yam ceeb ces tsis nom lug rov noog has, Moob yam ceeb ces yuav noog Ntxwm Sib Nyug tus lug lug qhuab nim noog yam es yog yuav noog Ntxwm Sib Nyug tus lug lug qha. Yog li nuav Moob ces cev cwm yaj qhaus li yeeb muag. Yog li nuav tes tes noog Yaj Saub Siv Yis tus lug lug has, noog Yaj Saub Siv Yis tus lug lug qhuab. Yaj Saub Siv Yis muab Me Ntsuj Tub noj tag, muab Me Ntsuj Nyuj haus kua es Yaj Saub Siv Yis chim sab lug dlag tes Yaj Saub Siv Yis li ncig yeeb rov moog cuag Yawm Lis Saub tes nim yog li nuav Yaj Saub Siv Yis tas yuav kom Moob yam ceeb lug cuag Yawm Lis Saub hab yuav lug cuag Yaj Saub Siv Yis ces yog muaj ib nub lub cev cwm yaj qhaus li yeeb moog ces nim yuav ua txuj kaab txuj kev nkaus ab nrau oo li. Nim tso koom thaaj tus rov lug tso, yuav tso koom thaaj tus rov lug txawb, nim muab es Yaj Saub Siv Yis tug txuj coj lug nthuav. Muab es li nuav tes muab nam txiv Vaj Moob lug lug coj rov lug has lauj, txham li moog cuag Tau li txham moog cuag tau yawg Lim Saub hab txham moog cuag tau es ntuj nas tov moog ntuj txiv nyam saub sib yig ntuj nuav ces, tim nuav ces yuav ua rawv txuj kaab txuj ke ces tim nuav moog los tau noj lug tau haus, yog tim es tsi noog moog es tug txuj tsov tug ci ces yuav noog le ntxwm nyug has ces nim moog muab es yuav moog muab moog le puav pheej coj lug ua pheej tshuab, nim moog muab es moog le puav pheej coj lug ua nruag ntau lauj. Tim nuav ces nim yuav ua rau ntxwm nyug tug, tim nuav ua ntxwm nyug le moog nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tsov, tim nuav ces moog nyob ntxwm sib nyug teb, tim nuav moog nyob ntxwm sib li nyug chaw, nim moog nyob lwm sab lug lwm plaig. Ntxwm sib nyug ces nim moog nyob tsis muaj noj tov lug muaj haus lauj. Tim nuav ces yuav moog nyob num rov nyob nqe, tim nuav ces nim civ cwm nyag tuag li yeeb moog los nim moog cob ntxwm sib nyug tes moog txob ntxwm sib nyug taw lam moog mam le moog cuag ntuj nas tov ntuj txiv ces nim nyob tau ntev nas lug tau ntau xyoo. Tim nuav tes txuj koob txuj moo lug tsis txug, tim nuav txuj koob txuj moo lug tsis tuav, nkaus ntsuab nrog nag paub tsis txhim, tso tsis txhua lam tham rau nkaus sib yig noog lub suab es lam pab nkaus sib yig noog lub lug, nkaus sib yig kom mam le kawm moog rua nkaus es kom mam le kawm rau yam saub sib yig nub, kom moog kawm rau yam saub sib yig mos. Tim nuav yam saub sib yig le qha txuj nyob tsis num es qha ci nyob tsis nqe, nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tsov lauj. Wb tham txuj nyob lug tu sab, tham ci nyob lug tu plawv, nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tsov. Wb nim tsis ncu seev lug lug nyob lug khua sab, wb nim tsis ncu seev lug lug nyob tus lug khua plawv. Yog le nuav thaum laus, yog le nuav wb nim seev ntuj teb ntuj tag li ncua, nim yog le nuav cas wb chim lam xeeb rau ntuj teb ntuj tag li ncua, nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tsov, nim yog le nuav txham yog nkaus ntsuab nrog nag le, tim nuav txham yog nkaus ntsuab nrog nag suab, cas yog le nuav nkaus ntsuab nrog nag chim sab lug dlha. Wb nim muab yam saub sib yig lug lug cov tov lug has, wb muab yam saub sib yig lug lug tuaj rov lug pab ces yog le nuav nkaus ntsuab yuav lug thov txim rau yam saub sib yig lauj. Yog le nuav ntuj teb tag quas ncua hauv, yog le nuav nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tsov lauj. Yog le nuav tes cas lawm ntuj nub mog tus lug tav nuav ces nim nyob zoo lawm nas rov zoo nub tes nkaus li sib yig tsev xeem yam cuab tsov nim yim yeeb mog sab nkaus ntsuab nrog nag le puav pheej lug nyob kom txhim es nim yim li yeeb mog sab nrog nag puav pheej nyob kom txhua es lawm nkaus sib yig tsev xeem yam cuab tsov kom thaum txug puas nrog lub xya hli lawm ntuj xaus li xab es yim li lawm ntuj rau quas ncawv ces kom ncig yeeb mog txug nkaus ntsuab nrog nag tus lub chaw nyob mog txug nkaus ntsuab txhoov es nkaum ntsuab zaug nag miv qab ntxuav tis zeb qhov nraum nag le miv noog ntxuav teg li qhawv nkaus siv yim txhais le paub txim lug paub txhua tes. Nuav yog nkaum ntsuab zaug nag le puab phem thaum ntuj tsis teb tsaug es yog tog rau tub nag tsam nyob lug lub nag tes tub nag txhuv nyob tus tsov lug xyoob lug tog nkaum ntsuab zaug nag lub tsoom tshoob tsov lug txug tog nrho nag lub tsoom kug tsov lug poob tes yog txum koob lug txum moo tsis zoo es nrho nag hab nkaum ntsuab tsis tau lug ua txim nyob ua nkaus tes nim muab miv lawm ntsum qab tso kuv tseg es muab miv ntsum noog tso kuv caj nim tso tus tes sib yim li tsuv nrwg li nrov nyob lug yoo txum paj tso tus tes sib li tsuv nyob nrwg li nrov lug yoo lawm txum sab mus ntxhais nkaus nkaus sib yim tsis xeem yam cuaj zaub nuav tag los. Yog le nuav tes nkaus sib yim tsis xeem yam cuaj zaub phom txug qus nruab lub xya li lawm lug rau li ncaj es yim li nyob tus rau li tsawv tes nkaus sib yim ncig yeej tus txug es nkaus ntsuab nraug nag yuav muab miv ntsum qab lug rau nkaus sib yim no lug yoo lawm txum sab es nraug nag yuav muab miv ntsum noog rau lawm nkaus sib yim no lug yoo lawm txum paj tes nkaus sib yim los lub suab lug yuav zoo es lub paj moog tus lug yuav nrov xya ces nim yog le nuav nkaus sib yim los lub zug yuav muaj es lub tshav tus lug yuav muaj tes nag tsam nyob lug puv nkaus es nag txhuv los nim tub lug puv tsev tes yog le nuav nyaj txhais los mus lug nrug lug sib tes nuav ces yog nkaus ntsuab nraug nag puab phem thaum ntuj tsis teb tsaug nuav tes yog le nuav tag nkaus sib yim tsis xeem yam cuaj zaub wb tham txum nyob lug tso le nuav tham ci moog tus tso le nuav nim yus nrov txug es le nuav nub nkaus xya ntawd tuaj tes wb nthuav txum sab yog vim le cas nraug nag ho plum es lawm nkaus ntsuab le moog qhib cev saib nkaus ntsuab lub vam nyob rau hov twg es nkaus ntsuab lub cev tuaj nyob rau hov twg nuav tag los. Yog le ncu ntsoov le nkaus ntsuab has es nim ncu ntsoov le lawm nkaus ntsuab qhav tag nim moog muab miv ntsum qab lug no lug yug lawm txum paj muab miv ntsum noog lug no yug lawm txum zug tes nim chim nyob lub lam xeeb nuav tag nkaus sib yim tsis xeem yam cuaj zaub nuav tag los. Yog le nuav nkaus sib yim tsis xeem yam cuaj zaub tag nkaus ntsuab es thaj kom tsis chim lam xeeb tus lug zoo saib. Nkaus sib yim ces nim yuav khoo nkaus sib yim le mloog sab, cas nim chim lam xeeb tus lug chim saib. Yog li nuav tib zam thwj tsab thwj lug, yog li nuav nkaus ntsuab tag nkaus sib yig tsev xeem yam cuab roob nim yog ua Moob nyob yom. Ces tsis tau txim nkawd lug tuav teg nim tsis tau txim nkawd lug tuav taw ces kuv yeej tsis has Chiv Lam Xeeb lug zoo saib. Chiv Lam Xeeb lug zoo plawv nim ua sab lug lug sab ntev nkaus sib yig tsev xeem yam cuab roob lug. Yog li nuav tes nim ua yam saub sib yig tsaug nim ua nkaus ntsuab nrau nab tshais. Peb yuav has txum nyob luag li ntxhab nim has ci nyob luag li ntxhi nyob zoo mem lauj.